Ay! Hello! Welcome back muli sa ating YouTube channel. Andito naman tayo sa ating palaro. Ang ating palaro ngayon ay Baby Ron Challenge! Yay! Oh my! Okay, ready na kayo guys? Ready! Okay, let's go! Ating pakilala ating unang player. Titing! Anong magagawa? Laging natutulala. Contestant number 1. Paso! Teng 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 teng. Lain matugtog atong gambit mo no. Teng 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 teng. Oh no! Teng teng teng. Oh, pas kontra. Pusing, pusing. Ah. Okay, next. Next player. Next player. Oh my! G. Kalma, baby kalma. Contestant number 2. Paso. Teng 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 teng. Ang model. Ang model, ang model. Ginagawa. Oh my! Kilig mo naman instructor. Model, model. Model, model. Pusing, pusing sa palo. Okay. Player number 3. Pangalan, Nunun. Contestant number 3. Model, paso. Teng teng teng. Ah, birthday boy pala ito. Birthday boy. Wow! Di, grabe. May tatlong baby akong nakita. Asa? Oh, pusing, birthday boy. Birthday boy, ang birthday boy pala ito. Okay. Player number 4. Pakilala. Bandam. Oh. Oh my! Oh. Paso. Tak tak tak. May tatlong baby akong nakita. Gatayin ninyo. Gatayin mo. Dampi, dampi, dampi. Dr. Sid, yeah. Pasal. Model 1. Pusing, pusing. Pusing. Asaw. Oh no. Pusing. Number 5. Player number 5 pakilala. R. 낮에는 따사로운 인간적인 R. Okay. Alam na. Oh my! Alam na. Ginagawa. Oh no! Pusing, pusing. Pusing. Player number 6, pakilala. Kampal. Oh, paso. ABC. Pusing, pusing. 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 Pakilala, player number 7. Nadad. Oh, paso. Twinkle, twinkle, little star. Pero kag paso. Oh no! Baby shark. Tigirik, tigirik, tigirik. Ang gagawin ay bawal ang kamay, okay? Sip-sip lang, paunahan makaubos. Kung sino una makaubos. Ha? Ubus lang gid. O sige, sa ubos lang pwede. O sige. Tapos kung sino ang una makaubos sa gatas ay merong 1,000. Yay! Pasensyahan nyo na yung isa, mahilo yan kasi ano yan, gilotas na sa mama niya. Oh, ready na ba kayo guys? Ready! Okay. Tanggalin ang takip, tanggalin ang takip, tanggalin. Ito sabay na pag ano. Oh, sige, sige. Oh. Oh, lagyan mo ng takip, lagyan. Yung lagyan mo na. Okay. 3, 2, 1, go! Deng, deng, deng. Grabe, sumupsup. Yun yung sumupsup. Ala, grabe sumupsup. Kuasa sa kamot, kuasa. Kuasa. Oh. Oh, palagay natin guys yung mga mukha nila. Oh, grabe sumupsup to. Oh, grabe sumupsup oh. Ang lulupit oh. Ayan. Ala ka. Laka.
Gusto ka mo ina mong pailuan ni isa oy. Ano? Pailaw mo na. Ala. Patay na. Oh. Why are you running? Why are you running? Oh, berkadam. Oh, continue kayo, Abat. Wag mo hilap, pingila ko sa kanog. Oh, continue kayo, Abat. Continue. Ala, paunahan kayo yung apat na yan. Sino kayo mauna? Sino kaya? Oh. Paiba na to. Para kayo. Ayan, panalo na. Oh, play. Papilaw ka Oh, Nick. Yan, panalo ang birthday boy. Oh, second batch. Bawi kayo ha. Meron kasi hindi nakalaro kanina. Asan mo ha? Bawal pisliton ha, basi pa ako ninyo ang kuan ha. Bibiwir na. Basi pa ako ninyo ang kuan, ang tumoy. Okay? Second batch. Bawi kayo dito. Baka maya panalo si Nandad. Ay, lugi kayo. Oh. Ang manalo, ang makauna ko boss, merong 1,000. Okay. Guys, are you ready? Ready? Kuski po, ready? Okay. 3, 2, 1, go. Relax lang guys, kambalo. Ala, si Nandad din yung sumsop. Isang kamay lang. Usa naman natin. Oh, habol. Oh, palapit natin ang ating mga player. Ayan oh. Kita niyo ba yun guys? Bira, samot bira. Abante, di sayang. Halaka, purag malugi mo kay Nandad dati. Panigoro, bagbag. Grabe si Gigi. Kambalo. Grabe siya ka mo daw. Sugam di kambal. Halaka, Gigi na. Naapalagi ko. Patay na. Hala. Patay na! Oh! Oh! Nagpura ang baba! Sabi yung kabila! Dito ka matingin! Bye! Ala! Naula na! Ayago! Oh! Yay! Okay! Ala! Ano ba sabi nyo? Papilaw, mali! Mga birthday. Ano? Talunan. Kaya talunan. Luwag na ako. Daya. Murag lang mo bagay. O, doon na kayo lahat. May daya. Doon na kayo lahat. Doon na. Sino yung nalo kanina? Ay, itong dalawa. Champion na itong dalawa. Okay, guys. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Salamat. Shoutout pala kay Nune Martinez dyan. Ang mekaniko ng JRP. Mag-comment. Thank you. Bye-bye na. Bye-bye. Nagbasaan lang ang profile niya. Ala. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.